Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Юрек коьрмесе, коьз де коьрмейди» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Фазиль Абдулжалиловтынъ «Кавказым» деген ятлавын. Кавказым сен, Кавказым, тувган-оьскен еримсинъ, исси сени коьремен, тавынъ, тоьсинъ, тегисинъ, ойынъ, кырынъ, тогайынъ, коьгемлигинъ, агашынъ, сув шокырак коьллеринъ, сувларынънынъ ягасын. Бийик сенинъ тавларынъ, савдырайды бавларынъ, еринъ еннет, сувынъ бал, кешинъ таза, танъынъ ал. Сувык таза куьмистей тав шокырак сувларынъ, ой тоьменлеп, кыр шыгып, шабадылар йолларынъ. Толкынласкан тенъиздей кырларынъызда аслык бар, коьп халкынынъ йырында картаймай-ак яслык бар. Алла оьгир бай оьлен, йылга-адыр бойларынъ, эрте-кешли ак туман тав басларынъ, ойларынъ. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ 100 йыллык мерекеси онда яшайтаган халклардынъ ортак байрамы. 100 йылдынъ ишинде уьйкен тарихлик йолды оьткен юртымызда оьктемсигендей коьп затлар бар. Республикамызда яшайтаган миллетлер оьзлерининъ тилин, маданиятын, аьдетлерин саклап, оьрлендирип келедилер. Элимиз шакырган вакытта баьри халклар онынъ эркинлигин, бойсынмаслыгын коршалавга турганлар. Бир неше он йыллыклардынъ бойында юртымыз туьзушенлик оьрленуьв йолы ман алдыга тебенли абытлайды. Мунда уьйкен проектлер яшавга эндириледилер. Аьдемлердинъ яшав сапаты ийгилендируьвге коьп зат этилинеди. Соьлеги заманлы социаллык эм инженерлик инфратуьзилислик объектлери курыладылар. Туризм, авыл хозяйство, промышленность эм оьзге тармаклар белсинли оьрленедилер. Куьннен-куьнге регионымыз ярасык эм яшав онъайлы бола береди. Баалы ердеслер, баьринъизди сосы аьлемет шак пан, республикамыздынъ 100 йыллык мерекеси мен ак юректен кутлаймыз. Бер ден савлыкты, узак оьмирди, берекетти эм ийгиликти сагынамыз. Куьн саьвлесин кенъ таслап, коькте куьлди куьн коьзи. Коькшил болып коьтерилип, кенъ яйнады ер юзи, кенъ яйнады ер юзи. Яйнады да коьгерди, коьтерди де коьрк ашты. Куьн туьстеги коьк шабдынъ коьтерилди боьрк атты, коьтерилди боьрк атты. Коьк юзиндей коьк шабдынъ коьк коьзлерин кенъ ашты. Кырды, ойды ол бийлеп, куьндей саьвле мол шашты, куьндей саьвле мол шашты. Куьн саьвлесин кенъ таслап, коькте куьлди куьн коьзи. Коькшил болып коьтерилип, кенъ яйнады ер юзи, кенъ яйнады ер юзи. Карашай-Шеркеш Республикасында яшарлык юртларды онъайластырув белсенлиге бардырылады. Сол зат регионнынъ басшысы Рашид Темрезов пан белгиленген кала эм авыл юртларынынъ онъайластырув йылынынъ калыбында озгарылады. Суьйтип, Карачаевск кала округынынъ Теберда каласында администрациясынынъ куьши мен эм яшавшылардынъ демев этуьви мен онъайластырылган балалар майданынынъ ашылувы озды. Мунда балалар уьшин шеншеклер, кум ман ойнав келистирмеси, карусельлер, айырым беседка эм шабып ойнав уьшин ер яратылган. Оннан баска сол ерде ярыклык пан эм ясыл оьсимликлер мен канагатлав куллыклар да озгарылады. Майданнынъ ашылувы торжестволы аьлде озды. Балаларга юбантув программасы, савгалар ман конкурслар эм таьтли зияпетлер мен шай ишуьв уйгынланды. Эске салайык, калаларды эм авыл юртларын онъайластырув йылынынъ калыбында баьри кала эм авыл яшарлык пунктлары онъайластырувдынъ паспортларын туьзилген эм беркитилген, деп билдиреди Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысынынъ эм правительствосынынъ пресс-службасы. Эй, каргадай суьйимли шулык, Кастухан оьзи айтар. Казы явдан зат калмай, калмыклардан кашалмай калды-ав меним ногайым-ай. Оракшыдан куьлте алып, отыншыдан шырпы алып, орып барып урынып, урып тавга суьринип, оьлди-ав меним ногайым-ай. Эн бойлыгым эмизлеп, 53 куьним коьп халкым, эбирине эп излеп турды-ав меним ногайым-ай. Бири кетти Кырымга, бири кетти Кырымга. Баьтир элдинъ баласы, биз де кетип барамыз бийик тавдынъ кырына-ай. Ан-Эдилди алдырып, аргымагын талдырып, атай мынан анайга агып салып устырып, азды-ав меним ногайым-ай. Ан-Эдилди алдырып, ак Яйыкты соьндирип, Ак Кобанда акыр ногай барды деп, аласасын тепкилеп, алгасады-ав ногайым-ай, алгасады-ав ногайым-ай. Алгасады-ав ногайым-ай. Акырысы бир куьнде Ак Кобанга йыйылып, ак шатырын курдырып, Аскар тавга сыйынып, аякланды-ав ногайым-ай, аякланды-ав ногайым-ай. Кабагыннан боьрк кийген, кабар болып, шекесиннен боьрк кийген шеркеслер мен дос болып, шекеленди-ав ногайым-ай, шекеленди-ав ногайым, эй. Шекеленди-ав ногайым-ай. Акырысы бир куьнде аюв кедей ханларды аювдайын акыртып, аждаадай ыскыртып, ан Эдилде эркин яйлар ногайым-ай, ан Эдилде эркин яйлар ногайым-ай, ан Эдилде эркин яйлар ногайым-ай. Бу йылдынъ 27-нши июлиннен 30-ншы июльге дейим Россиядынъ энъ ярасыклы ерлерининъ бириси Карашай-Шеркеш Республикасынынъ Домбай поселогында «Автор йырынынъ аьдетке кирген тавыслары» деген савлай россиялык фестивали озаяк. Фестивальдинъ уйгынлавшылары Россия Федерациясынынъ Маданият министерствосы, Карашай-Шеркеш Республикасынынъ Маданият министерствосы, Халк маданият республикалык орталыгы боладылар. Амал-амаллар яслары, 18-ден артык авторлар, йыршылар катнасаяклар. Айтып озбага керек, мунда орташылык этеек оьнершилердинъ географиясы йыл сайын оьсип барады. Суьйтип, быйыл бардылар конъысы регионлардан Ростов областиннен, Адыгеядан, Ставрополь крайыннан, Кемерово, Тула областьлериннен келееклер. Фестивальдинъ калыбында яратувшылык йолыгыслар озаяклар. Бардылар оьз яратувшылыкларын эм номинация бойынша коьрсетееклер. Энъ ийги автор йыры эм артисттинъ тувганына 80 йыллыгына багысланган Владимир Высоцкийдинъ йырларын энъ ийги этип йырлав уьйкен амал-амалдынъ ызында гала-концерт озаяк. Фестивальдинъ катнасувшылары дипломлар ман, грамоталар ман, эстеликли савгалар ман белгиленееклер. Оннан баска болып программада экскурсиялар да озгарув караланады. «Тавыслары» савлай россиялык фестивали автор йырын, сазды яйылдырув эм оьрлендируьв, яс зейинли йыршыларды демевлев мыратта озгарылады. Ол яратувшылык байланысларды беркитуьвге, сулып пан боьлисуьвге тоспарланган, деп билдиреди Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысынынъ эм правительствосынынъ пресс-службасы. Калай уйклаган, калай тынган, юлдызлар коькте яркыраган, орамнан йырлап биз барувда, йыллар турадылар коьз алдында. Орамнан тек алдыга. Ораман бараман, сага асыгаман. Билим алган ерим, сенде мен куьлип те, билгенмен суьйип те, канат сен бергейсинъ, элим. Кетпейди эстен сонъгы сынав, сонъгы кешеде йырлап ойнав. Йыллар оздылар, келдик сага, каламыз сени биз сыйламага. Ораман бараман, сага асыгаман. Билим алган ерим, сенде мен куьлип те, билгенмен суьйип те, канат сен бергейсинъ, элим. Паьалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Заурбек Баисовтынъ «Гантель» деп аталган хабарын. Аспан таза, булытлар йок, тынык эм тыншык. Уьйкен ала-кула сабалак ийт, тынысын тез-тез алып, авызын тыржайтып, силекейин шыбыртып берип, иссиликтен даяналмай, кызгылт тили мен каькем-текем ойнайды. Ой-куйрыштынъ салкынына орналаскан эки оьспирден коьзлерин айырмай, бир затка даьме этетаганы сезиледи. Тамакланаяк болып турган яслар азыкка аькелген зияпетлерин ерге тоьселген бек явлыкка тизип, ашап баслайдылар. Яслардынъ бириси тавыктынъ санын кемирип, эттен босаткан сонъ, карамай ийниннен алып таслаганда, ийт оны ерге туьсирмей, тарс-тарс этип шайнап, бетегенге коьсилип, коьзлерин юмды. Айтып озбага керек, булар тетик алаяк мыратларын толтыраяк уьшин мектептеги дерислер кутылар-кутылмас дарман оьсимликлерди йыймага куьпке косылып, куллык этип баслаганлар. Олар эртенъ мен танъ атпай темир йолдынъ 35-нши шакырымына яяв барып, акыр туьрли оьленлердинъ ишиннен янъылыспай шобан, каратаспа, кыркбувын, кышыткан, куьйгет, сирек расатаган шайкурак деп аталганларды орак пан орып, капшыкларына салып, куьн тиймес ерде кептирип, коьгелен салынатаган боьлмединъ куллыкшысына шегип бергеннен сонъ, куьнлери сырав кетпегенин анълайтаган эдилер. Асларынынъ иши болганнан сонъ, булар дем алып, таьтли мызгавга коьмилдилер. Яслардынъ енъселери Зекерия ман Мурат. Олар ахырет дослар, бала шакларыннан алып бир аяктан ногай шай ишип келгенлер деп айтпага болаяк. Каты уйклап кеткен Зекерия бирден уянып, пысылдап турган йолдасына бирден бурылып: «Мурат!» — деп кышкырды. Ийт уянып, ушып турып, ян-ягына да карап, тагы да ятты. «Э, не болды?» — деп Мурат коьзлерин ашты. Зекерия тамагын кыра берип: «Сен туьнегуьн биз бирге болганда, оьсимликлерди йыйганда гантель деп айткан эдинъ», — деп сорады. «Аьше айткан эдим, соьздинъ маьнесин анълатсанъ экен мага». «Уьйтип айтылса, бир-биримизге дирек болып турганымызды билдиремиз. Эндиси туьсиндинъ ме? Гантель Мурат, гантель Зекерия». Сол куьннен сонъ яслар мерлери канганша тетик тептилер, окувларын битирдилер, аьскерде эрлик борышларын бердилер, йогары билим алып, куллыкка туьстилер, уьйлендилер, оларда саьбийлер тувдылар. Яслык заманлары бир саьмет озып кетти. Булар орта ясларына еттилер. «Ай, медет сени, кысметинъ билсенъ не керек эди?» Зекерия анъламастан яваплы ис орнына айырылды. Биринши куьннен алып билеклерин туьрип, колына келгенше маьселелерди увак соравларга боьлип, коьптен бери шешилмей келген туьйиншиклердинъ санын кемитип баслады. Атасы айтканын эсине саклайтаган эди. «Бурнынъды кайкалатпа. Сага тилек пен келген киси басында уьйинде соьйлеген, конъысылары ман кенъескен, сонъ сага еткен. Тилеги калай шешилеегине коьплер кулак салып, куьтип тураяклар. Келгенлеринъди кабылхананъда саклатпа. Эс берип тынъла, соьзинъе ие бол, тынълап бил. Кенъесуьвли тон кенъ шыгар», — деп айтып турган ога аьр дайым да атасы. Бирер куьнлерде кайтип бир кыйын болады унафалмага, касынъда ясы уьйкен болмаса. Куьнлер, юмалар, айлар, йыллар токтавсыз оза бердилер. Янъы сайлавлар озаяк куьни белгиленди. Койдан ювас, унга тойган шашканлардай юргенлер ала-калмагал этип, авызларын коьптирип, ерли маслагаттынъ баскармасын авыстырмага керек деп уьйирилип, табаншаларын тоздырып, уьй-уьйден Зекерияды яманлап юрдилер. Аьлбетте, бу затлар Зекериядынъ юрегин телезлетип, коьнъилин бузатаган эдилер. Болатаган затлар куьн саьвлеси карды ириткендей, ога карсы шыгаяклар аз деген ойын ийги кесекке кемитип, парахатты бузып, уьйкен шек тувдырдылар. Базар куьн аьдетинше сайлавлар басландылар. Кыскасынан айтканда, урыс пан таласты эске алмасанъ, бу ямагат саясат исси тийисли кепте озды. Танъла дуьйсенби куьн Зекерия енъилген деген хабар савлай тарапка кенъ яйылды. Былайда маскара Зекериядынъ енъилгенинде тувыл, нава таппаганларга косылып, ахырет досы Мурат шолпа туьсип юргенинде. Бек сенген эди Зекерия досы онынъ ягы, диреги болар деп, болмады. Енъилдим деп Зекерия запыран куспады, оькинмеди, ызаланмады. Экинши шарлактан тоьменге туьсип, меканнан шыгып, Зекерия уьй бетке яяв йол алды. Тыста сувык каранъа эди. Авылдынъ шетине шыкканда, уьйининъ терезесиннен янып турган шыракты коьрип, колын йогары коьтерип, бирден туьсирди де зыранълап йоьнеди. Касыннан шувылдап коьликлер озадылар. Тек эне биреви токтап, «Олтыр, аькетейим» деп айтпайды. «Хайыр, саткыншылык бизден эрек турсын», — деп ойлады. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Заурбек Баисовтынъ «Гантел» деген хабарын. Соьле тынъланъыз бизим белгили болган шайырымыз Келдихан Кумратовадынъ «Кыл кобыз» деген ятлавын. Стол алып эки аьдем олтырган, бириси ол, бириси де мен эдим. Ол соьйлейди, соьзге уьйди толтырган, аьр бир соьзи суьегинъе синъеди. Мунда эки юрек катты согады. Йолыгыскан бу ерде неше янды бу ер юткан обадай. Мен конакта, ол яшайды бу ерде. А ол меним авылдасым болады. Сосы ерди фашистлерден саклаган. Сонъынъ йолы онынъ суьйген шагы да авылына кайтаялмай ол калган. Эки аьдем, эки юрек согады, куьшли шагыр пышылдайды сес берип, оттай болып ишинъди ол ягады, тавдай кайгы юрегинъе келтирип. Юзин онынъ маразлыдай коьрдим мен, бир зат оны кемиргендей коймайды. Авырыйман, не этермен билмеймен, тувган юртка ушар эдим, болмайды. О, тувган юрт, болды меним маразым, тек мараздынъ эми йок, мен билемен. Тамыр курып, солый деймен яшавым, янъыргандай эби де йок, коьремен. Каста тавып, кан юттым мен, анъладым, элден баска оьзге байлык йок экен. Тувган куьнди куьндей коьрип болмадым, ишкен сувынъ, еген асынъ мык экен. Эки якта эки юрек согады, арамызда бир кыл кобыз созылган, кобызды ол бавырына басады, бирек тартып алаяктай корынган. Стол алып эки аьдем олтырган, бириси ол, бириси де мен эдим. Ол соьйлейди, уьйди соьзге толтырган, аьр бир соьзи суьегинъе синъеди. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.